Mídia sai hanesan pilár demokrasia, unidade nasionál no promosaun Timor-Leste ba mundu. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira hafoin enkontru ho grupu Tony Blair iha gabinete SECOMS Palásiu Governu Dili, kinta-feira ne'e. Governante ne'e rekoñese mídia iha papél importante no sai hanesan pilár demokrasia ba unidade nasionál, inklui sai pilár promosaun hodi lori Timor-Leste ba mundu. Nune'e partisipasaun mídia importante tebes iha atividade hotu, tantu governu no estadu, hodi fó sai ba públiku. Mídia ne'e importante, mídia ne'e pilár demokrasia, pilár ba unidade nasionál, pilár ba mós promosaun Timor-Leste ba mundu. I ohin iha ami-nia hanesan diskusaun, ha'u hato'o katak mundu sei koñese Timor-Leste agora ba oin, no mós uluk tanba papél mídia nian. Papél mídia nian nafatin importante i bele dehan katak atividade iha ne'ebé de'it, mídia maka tenke halo kobertura, atu nune'e atividade ne'e bele boot to'o iha ne'ebé, bele barak to'o iha ne'ebé, mas se povu, komunidade la hatene, entaun la iha signifikasaun, la iha signifikadu. Entaun, presiza atu públiku hatene atividade sira mak la'o ne'e, maka mídia nia partisipasaun importante. Tanba ne'e maka ita-boot sira tenke kontente, ksolok, orgullu, tanba ita-boot sira mídia, ho nia meius komunikasaun sira ne'ebé iha, importante nafatin ba Estadu, ba governu, atu nafatin publika, promove Timor-Leste ba iha mundu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.